Ki'imak óolal kaax ti'al u yáantaj. A meyaj u ya'abiltil le suukilo'? Meyaj k'iinile' Áak'abe' ku páajtal. Mara, if you can hear me. I'm here. We're not at Unuratus. We're in a cave nearby. The entrance is marked with a heron and an eclipse. On my way. Ba'ale' juntúul yuumtsil. Leti' ku ya'alik Ki'ki' táanilo'ob ich chu'upal. I don't have enough space for that. Yoksa'al le túulo'. Maybe they could provide support. Do you have it? It was a trap. The box was taken and Unuratu was captured. We heard. We're working on a plan. She's being held at the prison by the old temple. Akan led a raid and was taken too. We'll charge the bridge that leads to the prison. It's aggressive. What if I climb up here, free her, and then signal to attack? That could work. Etzli's scouting the temple in the upper district. He could find you a way in. I'll go talk to him. We'll have backup ready once you get her out. Sounds good. For strength and safety. Thank you. Lara. I'll get her out. I know. All full up. Can't carry any more. All full up. Can't carry any more. Ba'ax u ch'ik kaxk'alalo'? Have more rebels been captured? Ixik, ma' xáani' ku béeytal in wáantaj. Tin tu'uxtaj juntúul máak ti'al u yóok'ol u tsono'ob u ajkilichkunesajil Kukulcán ti'al le ba'ate'el táambalilo', ba'ale' ma' béeychaji'. Tu jeel k'iino'obe' teen je'el in jo'olpesiko'ob ka'achile'. Ba'ale' bejla'e' ma' tu béeytal in ba'atel. Mix alkab kin béeytal in beetik. Ku léekel in séene' kin tu'ubik kiik. Ba'ale' láayli' ma'alob ajtsolnu'ukene' wa bey ka'achil tak bejla'. Chuk in wéet bisajbailo'ob ka kacho'ob ti' che'ob úuchil tuláakal le kaajo' ti'al u peksaj óolo'ob. Ti' kun paatilo'ob tak kéen kíimiko'obi'. You said I might be able to help. Jaaj, yéetel u búukesaj bey ich kanáantil le ka'ano', je'el u jáalkabtiko'obe' beyo', mix máak kun tukultik teech beetej. Four. You said there were five men on the mission. Jaaj, kool kin jo'olpesiko'ob ka'achil, ba'ale' ma' chuk je'el bix uláak'o'obo', mix máak ka ilej, min ma' xáane' kin mesa'abil. I'll see what I can do. The cult of Kukulkan has gone too far. The time to strike is now. They push and push, and all we do is take another step back. I should have done something. Now. I should have done something. Now Unuratu is captured. You did all you could. And the other rebels, they'll make an example of them. We can't focus on that right now. God, what a mess. Ba'ale' in k'áat in wile'. Ilawil tu'ux ka máan. Tuláakale'ex ka xi'ik te'ex káajsil. Tak túun ka taale'ech a kimesen? I'm not with the cult. I'm a friend here to free you. Lela' ma'alob búuk in jelbesbaj ti'al a jalka'aptik uláak'o'obo' yéetel a kaxtik Kolki. I hope so, but I don't know what happened to him. Kuxa'an Kolki ich le jubtano'obo'. Tin buyaj u yawajtik súutuk u pacho'ob. In wojel kuxa'an. Xanam. Someone's taking this old walkie-talkie apart. Were they making an attempt at reverse? In naj, in yuum, ma' tu xáantal le ka'an u tsikbal. Ts'o'ok in kúuchul tu kúuchil pixano'ob, juntúul pixameech. No, I'm very much alive, as are you. Juntúul ajwíinik yéetel juntúul ixmakíimil. There, you're free to go. Bey, ts'o'ok in cha'abal. Je'el wa ka k'óoltik sáasaje'. Ba'ax chan? Hey! Ba'axten jach tak a kúuchul? Sajlu'umo'on tuláakalo'on, ma'alob ti' to'on tumen ma' sayo'oni'. Don't be so rough on yourself. You'll live to fight another day. Ma' batelnajo'oni', éet p'atabáa ti'ob ka tu bapachto'ono'ob. Xi'ibalnajo'on kimesbil ma'ili', k wéek' mix úuchak ki'ike'. Hello? Ki'imak óolal Ajaw, ta wojeltaj wa jach talam. Sumak kimesa'ab tumen u ajk'óos, ma' tu naj majtik ka'achil bal beyo'. How do you know Sumac? Tuláakal máax kajjóoltmil sumak, leti' in naj kajsaan yéetel in wéet meyaj, leti' bey kusin koonol, tin wo'otaj koonol te' ka'anal distrito, mina'an máax in tanka'aj u yáanten. Jach ma' tu yúuchul, sumak tu beetaj tin wóoksal tuláakal lelo'. I'll find out what happened to him. Níib óolal Ajaw. Have you not been informed of the death of Sumac? Bey Ajaw, juntúul u tsuul máak ka'achil. He was. Now sound the call of mourning to usher him to the afterlife. Ma'alob Ajaw, yaan in paxik. There's something there. Píil a wich ix máana'. Ts'o'ok u láaj jets'el tuláakal, xene'ex. How did it happen? Le ka k'ucho'one'ex xooko', le nojoch ko'olel u yuumil le najo', táan u ba'atel yéetel Taruca, u ajk'os sumak ti' péeka'an chúumuk ti'obe'. Taruca u yíichintmaj u ki'ikel. Did Shoko witness the murder? Ma', le káaj sunak tu yotoch ts'o'ok u bin mercado tu yilaj bin Taruca yóok'ol sumak. Has Taruca confessed? Ma', ku ya'alike' ma' leti' beeti', ba'ale' tak walkila' wey yaneche', Ajaw. Ma' tuláakal máak je'el u túusakta'an ti' le yuumtsilo'obo'. Le kéen u yaal ba'ax u beetmaje' táanen yéetel Pakal, leti' máax xak'altik ba'ax ku yúuchul ti' yaan naats le kimeno'. Ajaw, men utschaj to'on óotsilil. Tu jaajil ma' tin kimesaj in yuumil. Be calm, Taruca. Tell me what happened. Sunajen tin meyaj te' kaaxo' ka tin wu'uyaj u juum ba'ax ka'an. Bey u ka'alal jo'olnaje', áalkabil biniken ka tin wilaj sumak u yíichintmaj u ki'ikel, yaan máax lomej. Tin wo'otaj in xuuls u wéekel u ki'ikel, ba'ale' ts'o'okil u kíimile'. That's why your hands are bloody. Ma' teen kimesij, ma' teen beetij. U'uy a wu'uy in t'aan, Ajaw, men uts. I'll return if I have any more questions. Looks like the body was moved. Ki'imak óolal, Ajaw. What do you have? Sumak loom loomaj tu kaal yéetel jump'éel ba'ax yaan u yéej yéetel bek'ech u jool. Like an arrow or a knife? Je'el ba'axak úuche', mina'an waye' tin xak'altajo'ob tuláakal le najo'. Then the murderer took the weapon with them. May I have a look at the body? Ba'ale' u jach utsile' yaan u ts'a'abal u na'atil ti' tumen yuumtsilo'ob ti'al u yilik ba'axo'ob ma' tin wilik teen. Hello? Shoko? Beyo', Ajaw. I know this is difficult, but I need you to tell me what happened. Ti' yanen, ti' yanen tu kúuchil koonol yéetel o jach óotsil sumak. Take your time. Start from the beginning. You're at the market? Jaaj yéetel Akna, nikan in beet pokchuk. Leti'e' jach uts tu yich in wíicham. Akna? Juntúul ti' le ix ko'oso'obo'. What happened when you came home? Tin wilaj Taruca te' kóobeno' walakbal yóok'ol sumak. U kabo'obe' boonpaja'an yéetel u ki'ikel in wíicham. Tin a wajtaj ka k'uch le ajkanáano'obo'. Was he holding a weapon? Ma'. Did you hear a loud slam as you arrived? Ma', tu jaajil ma'. What about Akna? Ba'ax ku yúuchul ti' leti'? Tin wéetel yanchaji tu láak'inten tak mercado yéetel múul sunajo'ob. Where is she now? Táan u jelel tu kúuchil wenel, jach ki'imak u yóol. I'll go talk to her. Ba'ale' jach tu jaajil le ba'ax kéen a wa'ale', Ajaw. For a stab wound, there's not much blood. Lela' mich bik'in kun p'áatal mimiskil, unaj in beel ti'. Tin k'ubaj in t'aan ti' yaan in beetik. Hello, Akna. Ajaw, sáasten, tin tuklaj leti'ex u náano'. I was hoping to ask you a few questions. Tene' ma' in wojel mixba'ali', mix bik'in in wojel wa ba'ax ti' mixba'al. Does this gate open? Le jóolo', ma', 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 xéetel míin ts'o'ok u máan bey, jach asab ya'ab kintsilil. Akna! I'll find another way around. Ts'o'ok in wáantikech, Taruca, le ajk'oso' boonpaja'an u kabo'ob yéetel ki'ik. Le Ba'ala' chéen p'éel u Jaaj u pixabel, tu jaajil wa kin mesa'ab sumak? Yes, I'm looking for Akna. I have questions for her. Leti'e' ich koso' ma' náaysik a wóol yéetel juntúul máak bey ye'ex. Le sáatal u yóolo'ob táanxel tu'uxo', ma' tu yilik mixba'al mixbik'in. What do you mean? Kin ka'atik sáasaj si'ipil, Ajaw. Ma' unaj in wokesik in ba'e'. If you know something, tell me. Lela' leti' le túumben kuxtal tu ya'alaj tu'ux ku ka'alal wíiniko'ob chéen yo'olal le a'almaj. Ikal, Sumak's business partner. So they were friends. Ma' jach chéen etailo'obi'. Leti' kin tukultik. Thank you for the information. U ki'imak óolil in ti'al, Ajaw. More blood. Someone tried to clean this. This must be where Sumak was killed. The ground was disturbed here recently. This must be the knife used in the murder. Suutej, k'a'abéet a beetik. Le xunáano' tu ya'alaje' wa yaan máax ilike', yaan u yantal talamil ti'. Why would she get in trouble? Ma' beetik in beetik, Ajaw, men uts wa ku yúuchul wa ba'ax ti' le xunáano'. You need to tell me everything. Le xunáano' ma' taal te' kúuchil ko'onolo'ob tin wéetelo', le ka'aj unajen tu'ux kin wenele'. Le jo'olnajo' xéetel yéetel bonpáajan yéetel ki'ik tuláakal tu'ux. Le xunáano' tu tanaj le ajtanankajo'obo' ka tu ts'áajten jump'éel xotob ti'al in táakej. Jach sáasten tu jaajil. Thank you for your honesty, Akna. Sáasten, Ajaw, men uts. Xoco will be brought to justice. Pakal, Turuka is innocent. Sumak was killed by his wife, Xoco. I found the knife she used. Mache'ex. Xoco wasn't at the market. She waited until Turuka and Akna were away, then she stabbed Sumak in the neck several times. Lelo' jach máajaji'. Sumak fell in the passage back there. Xoco moved his body where Turuka would easily find him. Then she slammed the inner gate shut to attract Turuka's attention. She gave Akna the knife and told her to hide it. Then she confronted Turuka and blamed him for the murder. Ma' ka chi'ex, yaan in xakaltikon. Kam le je'ela' ti'al in tsa'ayik teech u níib óolalil. Xoco juntúul iskimesaj, min u kesaj óoltik, óotsil sumak. Turuka, you're free to go. Níib óolal, Ajaw. Yaan k'iine' ku beeta'al ba'ax unaj. Sometimes. Teech a sikil. Pil ka wich. We leave the city at first light. Kik'i'itáanilo'ob almejen. Ma' táan a wile'ex in yaayaj óolal? Mixba'al, mix bik'in in wa'alik teech. I'm not here to interrogate you. I'm here to free you. Ka in ko'on in wóolal, u kuxtalil ajkúubilaje' a sáab yaj ti' le kíimilo'. I'm sure it would, but I'm a friend. Níib óolal, in xeta'il. You're welcome. You and your friends are safe. Ma' patbilako'on, yaan juntúul chuk ku naj ich le kuxul batallila'. ¿Máax? ¡Ay, chan pil a wich! Jach kaláantbil. Teech a xikin. I've freed your friends, and there's more good news. Colqui is alive. He was in the lead when the others were surrounded. He shouted a warning and ran away. Lelo' jach séeten ma'alob. There is one concern. You may have a traitor in the rebellion. Jaaj, in wojel, tin wojeltaj máaxi', ka líik'il mina'anech waye'. Teen xan kin ilik u tsa'abal ti' ba'ax kun ajmatik. All right. Ilawile'ex, káam le je'ela' jump'éel níib óolal ti' teech, jach ya'ab úuchik a wáantiko'on. Jaaj le yo'osal ko'olki' jach jaaj, yanchaj u bin te' kúuchil kanáanil yantal witso'. Je'el wa a meentik uts a kaxtike', a'al ti'e' bino'on tak tu sajkabil le calavera. I'll find him. Léen tuuts kaláant a beetik. Ba'ax ku yúuchul teech? Ba'axi'? Ba'axten jach k'a'abéet u bin? Xan ka xi'ikech. Ko'olki'. Ko'olki'. Taal ko'olki' táan jalk'abtik le uláak'abo', ma' k ojel ka'ach wa ba'alam ka túuni'. Tu'ux ts'áak tin taak'in, bix in wa'alik wa ma'. Unaj ka'achil poma, u kilichkunesajil Kukulkan, u péek tsulul mak. Kimesbil le tsulul mako'obo'. Ile'ex, le tsulul ko'olel ku kaxtik Kukulkan. Kaxte'ex, kimexe'ex, makapel, óoltike'ex. Jets'abáa walkila', bey ojel u cha'ik utsilil Kukulkan. Xíimbalnake'ex. In machpaj. U babaj beyo' je'el u cha'ik teech utsilil Kukulkan. Ti'al. Ts'o'ok k machik. Etz a muke'ex, wíinkilal yéetel wíinkulal. Jaaj. Jets'aba walkila', bey ojel u cha'ik utsil. Mictlán táanikech. In wil in káaj wa ku meyaj. Ts'o'ok u kíimil. In wil in káaj wa ku meyaj. Kuche'ex tuláakal. Ma'alob. U mook' kaab yéetel xotopo'. In wojel. Ku báaj beyo', je'el u cha'ik teech. In wil in káaj wa ku meyaj. Kolki. Kolki. Taal kolkitáan jalk'abtik le uláak'abo', ma' k ojel ka'ach wa ba'alam ka túuni'. Tu tsáakten taak'in, bix in wa'alik wa ma'? Unaj káajchil Poma, u kilichkunesajil Kukulkan, u péek tsulul máak. Kimesbil le tsulul máako'obo'. Ile'ex, le tsulul ko'olel ku kaxtik Kukulkan. Kaxte'ex, kimexe'ex, máakan peel, óoltike'ex. Ts'o'ok u kíimil. Páataba'ex, lake'ex. Kulbate'ex. Je'ex, akpatele'ex. Jets'aba walkila', bey ojel u cha'ik utsilil Kukulkan. Ts'o'ok k machik, Mictlán táanikech. Pakpachte'ex. Ku báaj beyo', je'el u cha'ik teech utsilil Kukulkan. Ma' tu béeytal in wokesik in báaj. Jets a muke'ex, wíinkilal yéetel wíinkulal. Kikankil, Kukulkan, u'uy a wúun in pujanil. Jets'aba. Máachinike'ex uláak' le julo'ob, míin ts'o'ok u bin in wa'alik. Kimese'ex tuláakal ba'ax ku péek. Yaan in kaxtiko'on le ka'ak'as ba'alche'ob. Le ba'ate'el máako'ob weyene'. Kulbate'ex. In wil in káaj wa ku meyaj. Ts'o'ok u kíimil. Yaan in beetik a jóok'sik a báaj. Yanene'ex tséelik ti'. Táan u kaxanta'al. Kuche'ex tuláakal yóok'ol. Pakpachte'ex. Ku báaj beyo', je'el u cha'ik teech utsilil Kukulkan. Táan a wokesik a báaj. Páataba'ex, lake'ex. Ko'ox jach walayli' ti' yantelo'. Ma' tu béeytal in wokesik in báaj. MCS de Akobo, pa'atik in janilik. Je'ex, ko'ox jach ilik wa láayli' ti' yaan. Iliksabae'ex, ak'batele'ex. Kulbatelbe'ex. Jets'aba walkila', bey ojel u cha'ik utsilil Kukulcán. Bak'bachte'ex. Bak'batele'ex. Jets'aba walkila', bey ojel u cha'ik utsilil Kukulcán. Naj naats' yaan. Beora yaan a kíimil. Ma' túun utstal ta táan ba'ax kun u chu'ul le kéen in kaxtech. Taak u satik e kool. Jun abo'on teech yéetel teen chúubal. Jóok'ech tu'ux ku béeytal in wilikech. Lela' séeba'an ku tsokol, ma' túun u beet a mukyaj. Jun abo'on teech yéetel teen chúubal. Uláak' ts'o'ok u bin takoxlajuntikuk. Jach ma'alob ka xi'iken in wil ba'ax ku yúuchul. Beora yaan a kíimil. Pekti'alo'on.